Kanti ubhuti Zolani Mkhiva wayekela ntoni ubonga? Lo wayebonga epalamente kudala xa ngena ipresident. Fike bonga wangena uyem yem wayenza kamnandi laa nto. Ngoku akasayenzi ngoku. And uyayenza nyhani laa nto leyo. Yonke into ayenzayo uyabonga laa bhuti. Yonke into ayenzayo uyabonga akayeki nje. Cinga kufana noba bayamkhuthuza, iitsotsi ziyamkhuthuza zithatha ifowuni yakhe. Veskatsho into yakhe, niyithathelani ifowuni yam makwedini? Athi esatsho bakhupha imela. Athi ningandibulali, ndifuna nje okwesimkhathi, ndilinde ikhole esuka epalamenteni. Yonke into eyenzekayo uyabonga nje kadade, uyabonga. Ufana noba abe kwi-accident kube kukho yena, abuze uba kwenzeke ntoni, abe sikaqalise. Ndive ngoqulukunqu, ndava ngoquququququ, ndathi ndiyayijonga imoto ijongisa amavili phezulu, ndathi ndiyakhangela ndophukile, wasweleka udrayiva. Kwabe kunzima kuligazi kuyiloo nto yerham yho. Yonke into eyenzekayo uyayibonga nje. Andimazi uba wayekela ntoni ukubonga. Yonke into yakhe nje.